Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Nyob rau tag kis no thaum sawv ntxov ces ho yuav coj nej cov niam cov txiv los yog tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws los nim no saib kuv tus niam tsev thiab niam laus nkawd yuav los hais ob peb txoj kwv txhiaj uas vim ua ncaus yuav sib ncaim hnub no thiab niam laus ho yuav mus tsev thiab no ces hais ib ob txoj kwv txhiaj tseg rau kuv tus niam tsev tau mloog thiab no ces yuav coj nej los mloog nkawd hais seb ho puas txawj hais kwv txhiaj na. Ab, kav liam nkawd tseem sab sab na. Ib tsoom phooj ywg, tag kis no ces sawv ntxov na, es kuv tuaj pem kuv niag niam hluas no tab sis kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv yuav hais ib txog kwv txhiaj hais tias tsis teb raws chaw rau txoj kev deb tsis muaj vij muaj ncaus no na. Sawv daws nrog wb mloog tsis zoo los lam mloog. Nej cas xyoo no ntus tej hmo Hmoob sim neej no es luag tes ces luag muaj vij nyob lawv muaj ncaus hmo es luag muab pas ntaub twb sib coj los sib faib ua es me nkauj Hmoob li kuv no es tsis teb los raws chaw deb tsis muaj vij muaj ncaus ces yuav nas zog los ib cag xyuas na. Hmoob sim neej no es luag tes ces luag muaj vij muaj ncaus es luag muab pas ntaub twb sib coj los sib faib es me nkauj Hmoob li kuv no tsis muaj vij muaj ncaus ces yuav nas zog los ib cag saib mog. Nej cas luag tes ces luag muaj vij nyob muaj ncaus es luag muaj lawm ib pluag no ces luag yuav hu luag tes vij tes ncaus es tuaj zaum txhua nyob los zaum txhim es me nkauj Hmoob li kuv no tsis teb los raws chaw deb es tsis muaj vij muaj ncaus ces muaj lawm ib pluag no ces yuav los zaum tsum raws li tuaj nrog lub kua muag na. Hmoob sim neej no es luag tes ces luag muaj vij nyob muaj ncaus es luag muaj lawm ib pluag no ces luag yuav hu luag tes vij tes ncaus nyob tuaj txhua rov lawm tuaj txhim es me nkauj Hmoob li kuv no ces tsis teb los raws chaw deb tsis muaj vij muaj ncaus ces muaj lawm ib pluag no ces yuav los zaum tsum raws nrog lub kua muag si na. Hmoob sim neej no xav zos los txhim siab mog. Nej cas ntuj teb na Hmoob sim neej no es yuav noj qaib nqaim li lawm tuam tsev qaib plaub es sim neej no me Hmoob li kuv no es tsis muaj pib lawm muaj ncau es luag tes ces luag muaj lawm ib pluag no ces luag txeem twb tsis hu es luag tias niag nkaus. Hmoob li kuv no ces xyov yog tsav zeem Hmoob dab tsi luag txheem twb tsis paub na. Hmoob xav zos los chim siab luag no es luag yuav no lawv nqaim qaib no nqaim qaib ces tshuav lawv nqaim li qaib tid es sim neej no me nkaus. Hmoob li kuv no ces ua tib teb los raws chaw deb es tsis muaj pib muaj ncau mog es luag tes ces luag muaj lawm ib pluag no ces luag txheem twb tsis hu es luag yuav tuaj nyab. Hmoob zoo li kuv no ces xyov yog tsav zeem Hmoob dab tsi es luag los twb tsis los tsev nyab. Ces chim siab ua luaj no xaus xij tuam lub ntsis ntoo es kom nyob kuv mus es yog kom nco kuv no ces kom ho hu ib tsab niag xov tooj rov qab tuaj noog kuv moo es saib kuv pus no qab los nyob zoo ces tu siab luaj no. Aib nyab na. Ua tsaug rau aib nyab os. Koj tsis paub tias, kuv thiaj tias kuv hais ib txog kwv txhiaj rau koj rau qhov tias yus tsis teb raug chaw ces yus tsis muaj vij muaj ncaus, tsis muaj neej muaj tsa. Niam txiv plab ib hnab ib xyoo ces yus tu tu siab, tu siab. Yog koj tsis txawj mloog ces kuj tsis luaj twg, yog koj txawj mloog ces ua luag tej laus li hnub hais os, yus lub ncauj hais tsis tau ces yus muab ua paj ntsha lus taum los hais thiaj li kom yus mloog lub ntsiab ces yus ho paub tias yog hais li cas rau li cas. Ntawd xwb ib tsoom phooj ywg, sib ntsib nej no xwb na, yog nej ua niam no los ho pab saib saib ho pab xab nqa kuv thiab os. Tsoom phooj ywg sawv daws na uas kuj yog zoo siab yog coj nej sawv daws los ntsib niam laus thiab kuv tus niam tsev nkawd hais ib txoj kwv txhiaj, thiab niam laus hais ib txoj kwv txhiaj rau kuv tus niam tsev tau mloog thiab ib leeg mus nyob rau ib sab ntuj los yog ib leeg mus nyob rau ib qho lawm ces tsis muaj viv muaj ncaus, tsis muaj kwv muaj tij, muaj niam tais dab laug lawv kuj tu tu siab yom. Yog li ntawd peb cov txiv neej los yuav tau hlub hlub lawv thiab kom lawv ho txhob tu tu siab thiab. Dhau qhov ntawd yuav vam tag nrho nej cov niam cov txiv los yog tsoom kwv tij neej tsa los yog tsoom saib txhua leej txhua tus ho los mus pab txhawb nqa wb tus niam laus no thiab. Wb tus niam laus no nkawd nyob rau sab Pham Mws, rau kheem Npub Lib Kham Xais, puab rau sab Vias Cas nrad yom. Ces niam laus kuj hais tias niam laus xav ua ib tshooj YouTube thiab, yog li ntawd niam laus thiaj li tuaj kom kuv qhib tshooj YouTube rau niam laus thiab txiv laus nkawd tau coj mus yeem duab kev ua noj ua haus nyob rau sab nrad thiab. Es nej cov niam cov txiv leej twg ho muaj txheeb muaj ze, muaj kwv muaj tij nyob rau sab nrad los nej thiaj ho pom thiab. Yog li ntawd nej ho los mus txhawb nqa nkawd tshooj YouTube thiab, nkawd muaj ib tshooj YouTube hu hais tias Paj Vaj Channel no na. Es nej cov niam cov txiv los yog tsoom saib nej ho los mus txhawb txhawb nqa los yog caum niam laus nkawd thiab seb nkawd ho ua dab tsi rau dab tsi, es nkawd ho yuav tau muab yees yees rau nej sawv daws tau saib thiab. Es nej cov niam cov txiv, nej ho pab los mus txhawb nqa nkawd thiab na. Es zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej muab lub sij hawm coj los faib pub thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus pom los nej yuav tsis xav li cas rau nkawd los yog rau kuv thiab. Es zoo siab ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muab coj los faib pub rau peb nyob rau tag kis no thiab. Leej twg ho paub li cas es nkawd ho thaij qhov twg tsis zoo coj tsis zoo los nej ho cov niam cov txiv ho qhia qhia kom nkawd ho ua kom tau zoo thiab. Es peb ua neeg nyob ces peb mam ho sib cog qhia los yog sib cog kawm mus rau qhov kom zoo ua kom tau zoo thiab. Es zoo siab ua tsaug na, coj coj nej los saib peb li no xwb. Es zoo siab thov foom ib lo lus zoo rau nej cov niam cov txiv los yog tsoom saib txhua leej txhua tus kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev noj qab haus huv, khwv yam twg los kom tau raws li nej lub siab xav. Lub xyoo laus tag lawm xyoo tshiab tuaj, nej khwv yam twg los kom tau raws li nej lub siab xav thiab lub siab ntshaw xwb. Es xyoo 2023 los txog no ces kom sawv daws muaj zog thiab txoj sia ntev li tus dej xwb. Es ua tsaug ntau ntau.